Iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose. Iyi ni imbonesha kuri ya Hejuru TV kuri uyu wa kane ku tariki ya 4 Mukakaro 2024 turabahaye ekaze abadukurikiye bari mu Burundi imbere mu bice bitandukanye mu bisagara hamwe no mu ntara, bari mu bihugu bihana imbibe n'u Burundi, bari mu bice bitandukanye ku mugabane wa Afrika, mu gice c'ubuseruko, ic'ubumanuko, ic'uburengero hamwe n'uburaruko, n'abandi rero tutibagiye ko badukurikira bari ku mugabane ya kure harimo Amerika, Aziya, Australia hamwe n'Uburaya. Abo bose rero turabakengurukiye cyane ko mukurikira amakuru tubagezaho. Twabateguriye byinshi rero mugiye gukurikira mu yarabana n'umutekano hamwe na politike. Ibyo bisata uko ari bibiri tubigaruka ko, ariko kandi tukagaruka n'ayandi yavugwa mu bindi bigiye bitandukanye n'ibivugwa ku mbuga ngurukana bumenyi hamwe n'ibimenyesha amakuru, navyo tukaba tubigaruka ko. N'umwanya rero w'amakuru adasanzwe twabateguriye muri iki gitondo, tugiye kubagezaho amakuru ku mugambi wo kugandagura umushingamateka Agathon Rwasa. Abegereye rero Agathon Rwasa, umukuru w'umugambwe CNL, yatemerwa na bamwe muri uwo mugambwe, bavuga ko rero bamenye ko hari umugambi wateguwe kurwandagura vuba umushingamateka Agathon Rwasa. Radio RPA yo igatangaza ko abamwegereye bayihaye amakuru bavuga ko hari umusirikare w'ipete rya Lieutenant Colonel yitwa Egide Basogomba batazira Love, ariwe rero yashinzwe kurangura uwo mugambi wo kugandagura umushingamateka Agathon Rwasa. Iyo ntwazagabo Basogomba ngo yari yakoranije abiyonkoye mu mugambwe CNL urongowe na Agathon Rwasa, abamenyesha umugambi nuko uteguwe. Iyo ntwazagabo rero ngo yaranamenyesheje ko afise n'abarwanyi yamaze gushira muri Kongo bazomufasha muri uwo mugambi. Umugambi rero ariko ngo wateguwe n'abategetsi bakuru b'igihugu. Ku bw'ayo makuru, abegereye Agathon Rwasa bakuye mu rwego rw'igisirikare c'u Burundi. Ivyo byose nivyo tugiye kugarukaho ku buryo bw'idonido. Byo na subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko. Inyuma rero y'amakuru menshi yagiye yemangwa n'abarimo abaharanira agateka kazina muntu hamwe n'aba muri CNL, bari umugambi wo kugandagura umushingamateka Agathon Rwasa nk'uko rero twatanguye tubibabwira. Amakuru rero ava mu begereye mukuru w'umugambwe CNL Honorable Agathon Rwasa amenyesha ko hari inama rero ziriko ziraba zo gutegura igandagurwa ryiwe nyuma rero yo kumwambura umugambwe CNL. Ayo makuru rero avuga ko uwo twababwiye mu buryo bw'imfunyapfunya yitwa Lieutenant Colonel Egide Basogomba batazira Love. Ayo makuru rero kandi akavuga ko Basogomba yatumwe ico gikorwa n'abategetsi bakomeye muri CNDD-FDD no muri leta y'u Burundi. Amakuru rero akavuga kandi ko Basogomba ariko na bamwe baherutse gutangaza ko babogoje Agathon Rwasa nk'uko twabigarutseko. Ubwa mbere amakuru yerekeye Lieutenant Colonel Egide Basogomba batazira Love agiye hanze, Intwazagabo yahoze irwanira muri FNL, abo bahoranye ku rugamba rero bakaba bayagiriza kwikorera iperereza kandi ko yakoreshejwe mu kwica abanywanyi benshi ba FNL hamwe na CNL. Ivyo wewe akabihakana. Muri Nzero 2022, Lieutenant Colonel Egide Basogomba na Colonel Navaste Kahoruri batazira Nsere yahoze muri FNL, ubu rero akaba akora mu biro vy'umukuru w'igihugu, barajabutse igihugu baja muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kugenda rero babikoze nk'uko boba batorotse bariko baronerwa n'iperereza. Bageze muri Kongo rero barungikiye ubutumwa benshi mu bagenzi babo babamenyesha ko batanguye urugamba rw'igisirikare. Ico gihe rero bavuga ko bafise ingabo nyinshi hanze ziteguye urugamba. Bamwe rero mu bavyemeye bakabakurikira ntibarasubira no kuboneka. Mu minsi rero yakurikiye, Egide Basogomba na Nsekahori garutse mu Burundi, mbere barasubizwa mu mabanga y'igihugu, bo bagasigura ko bafashwe n'iperereza ry'u Burundi rirabafunga, nyuma rero ribarekura basubira mu mabanga. Bidasanzwe rero ko iperereza ryofatanya Intwazagabo zashabutse u Burundi zigiye gutangura ikiroberi rikazigarukana rikazifunga iminsi mike, hanyuma rikazireka zigasubira mu mabanga batanaciye mu butungane. Amasoko yacu rero akavuga ko umugambi havugwamo kuganagura Agathon Rwasa, Egide Basogomba yoba yavuze ko afise ingabo muri Kongo zizomufasha uwo mugambi ugayitse. Basogomba rero yari yagira ico avuga kuri ayo makuru, ariko ku ruhande rwa CNL Marimake yaraserukira umugambi yari yariyemeje ayo makuru, aca rero agabisha abatwara Burundi hamwe boreka ico caha kigakorwa.
muri 2022 abicishije kuri radio Peace FM ijwi ry'urwaruka Me Magera akavuga kuko uwo mugambi ariko utegurwa, aho yagize ati turafise amakuru y'uko uwo mugambi uhari kandi uwo mugambi utegurwa mu rwego rwo hejuru, ugategurwa n'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rwo hejuru. Rero novuga ku nzego zo hejuru z'uwo mugambwe, ugategurwa n'igisirikare, no kuvuga etat major, no kuvuga abantu basanzwe barongoye igisirikare hamwe rero bo na bamwe bo mwiperereza, kuko murazi ko bariye badatangwa mu bubisha nk'ubwo. Me Magera akaba yabandanije agira ati no kuvuga rero ikiringo bihaye nico gushika mu kwezi kwa kabiri kugira ngo uyu mugambi ukayitse bawushire mu ngiro. Abashijwe rero ku makuru aheruka gutangazwa n'umuvugizi w'ubushikiranganji bw'umutekano, aho yemeje ko hari abanywanyi b'umugambwe CNL bari baraje mu muhari urwana FNL irongowe na Aloys Nzabampema. Me Magera rero akaba yaravyamiriye kure ivyo vyatangajwe na Petero Nkurikiye, ndetse agasigura ko ari amanamentanyi yama yateguwe n'abategetsi bo mu mugambwe CNDD-FDD mu ntumbero yo kugira ngo baronke aho bafatira agatorwa hasabe nakunzi bamwaka ubuzima. Me Magera akaba yaragize ati hagire hakwire imyaka 2 mwarabonye insoresore zimbonera kure zigenda zivuga ko ari igisirikare ca CNL muri Bujumbura rurare muri komine Kanyosha. Mu nyuma rero bagenda bavuga yuko batumwe bagiye mu gisirikare ca CNL, muribuka ko ari bwo ubutegetsi bwabigandaguriye kandi bose babona babafashe ko ari imbonera kure kubera umugambi wabo watekurutse. Niko rero Me Magera abandanya asigura. Barabizi ko hagatorwa sana bamuyoboka muri iyi minsi bariko barazira ubusa, kuko nibiherutse kumushikira n'abarongoye muri CNL n'umugambi wari umaze n'igihe utegurwa. Amasoko rero akemeza ko hari n'abanyapolitike benshi bari bamaze amezi babizi ko hagatorwa ategerezwa kwaka umugambwe CNL. Bamwe rero icabatangaje ni impamvu umugambi wanyarukijwe kurusha ko vyari biteguwe imbere, kuko umugambi wa mbere woba wavuga ko hari ukurindira ikiringo ca gatorwa kikarangira maze CNL igasigara tegera umurongozi wa mbere. Rero yakoze ikoraniro gaca yemerwa na leta. Amasoko yacu akaba yemeza ko birutse no gushika vyategetswe na Perezida Ndayishimiye kubera ubwoba. Amasoko yacu akemeza kandi ko hari imigambwe yindi bangamiyewe kubera yikeva ko yo hava yakira gatorwa amatora yimirije. Ayo masoko akemeza kandi ko ingingo zerekeye agatorwa zigiye kubandanya zongerezwa kugira bamubuze isanganirizo muri politike. Turaza kubagezaho n'indi nkuru y'ivyatangajwe n'umukuru w'inama nshingamateka Daniel Gerase Ndabirabe ku igete yoba yararungikiwe n'abashingamateka bashigikiye agatorwa, bamubwira ko agatorwa n'ubundi ari we hakirongoye umurwi w'abashingamateka bava mu mugambwe CNL. Gusa rero hari ubwoba bwa Varisito Ndayishimiye. Aya masoko yaje yemeza ko Perezida Ndayishimiye yoba yararonse raporo y'iperereza imubwira ko hamwe yohirahira agasubira guhiganwa na Agatorwa mu kibanza c'umukuru w'igihugu atokwatsa n'agatoya. Iyo raporo y'iperereza yoba yareretse Perezida Ndayishimiye imyidogo iri mu Barundi, imwereka ko umugambwe w'ubusigaye urimwo uturwi twinshi tubabaye, ari abayoboke ba Nkurunziza, hari abo kwa Bunyoni, hari incabwenge ataho zihagaze ariko zitereka ingene Ndayishimiye ariko aratwara. Kuri abo bose rero hakaba hiyongera ko n'abanywanyi b'imigambwe n'amashirahamwe bitacemerewe gukorera ku butaka bw'u Burundi, imiryango y'abahunze, imiryango y'ababuze ababo kubera ubutegetsi, indiri z'Abarundi zugarijwe n'ubukene n'umwiheburo ko ubutegetsi bwa Ndayishimiye ataco bugishoboye gukiza mu magorwa y'Abarundi. Iyo raporo rero yoba yararangije ivuga ko naho ubutegetsi bwogerageza kwiba amajwi nk'uko bwahora bubikora, bworengerwa ku buryo agatorwa bategerezwa gutsinda. Ivyo nivyo rero vyarateye ubwoba Perezida Ndayishimiye kugezaho atanga itegeko ryo kwihutisha umugambi wo kwaka CNL Rwasa. Perezida Ndayishimiye rero nawe rero ngo yatanze n'itegeko koko Nestor Girkwishaka rero ategerezwa kurongora CNL. Ingingo yoba itaranezereje abari baherutse gukora Rwasa. Nestor Girkwishaka rero akaba arasanzwe avuka hafi n'ahava Varisito Ndayishimiye. Hari imigambwe rero ariko iraterwa ubwoba ngo ntiyakira Rwasa n'abanywanyi biwe, kuko Perezida Ndayishimiye afise ubundi bwoba ko muri 2025 gushika muri 2027 bava havuka urunani rw'abanyapolitike rukakira Rwasa n'abanywanyi biwe. Ahandi naho Ndayishimiye atinya ko hari umugambwe wohava wemera kwakira Rwasa
n'abanywanyi biwe. Umwe rero mu migambwe icunzwe cane ni Sahwanya Frodebu, aho ubutegetsi bukaba rero buteye amakenga n'imigenderanire bukeka hagati ya Gatorwasa na Leonce Ngendakumana, cane cane inyuma y'ikete ryandikiwe abakuru b'ibihugu vy'akarere isaba iyubahirizwa ry'amasezerano ya Arusha. Uwundi mugambwe ucunzwe ijisho n'iperereza ni Codebu, wahoze witwa Frodebu nyakuri iragiye ryandagaye. Amasoko rero akavuga ko abakuru b'iyo migambwe bo bamaze kuronka agasopo ko batohirahira ngo bakorane na Gatorwasa n'abanywanyi biwe. Gusa rero kubuza isanganirizo Gatorwasa navyo biravugwa. Amasoko yacu aravuga ko intambara ikomeye igiye kubera mu itegeko rigenga amatora. Muri iryo tegeko rero ubutegetsi bwa Ndayishimiye rero bukaba buzoshimangira ingingo zibuza Gatorwasa kwitoza nk'uwigenga, aho bisanzwe bivuzwe ko witoza nk'uwigenga ategerezwa kuba amaze imyaka 2 avuye mu burongozi bw'umugambwe. Mu bijanye n'amatorero y'abashinga amateka uwigenga akaba atorwa ari uko akwije ibice 40% vy'amajwi yaho yitoreje. Amasoko yacu yakavuga ko hagiye kongerwamwo ingingo zivuga ko uwitoje ku izina ry'umugambwe mushasha ategerezwa kuba amaze imyaka 2 yaravuye ku burongozi bw'ubundi mugambwe. Ivyo byose rero bikazokorwa kugira Gatorwasa naronka uwundi mugambwe umutanga nk'umukandida. Hoba hariho rero hariyumvirwa n'ingingo zijanye no kumubuza kuja mu runani rwovuka mu matora. Iyo ngingo rero iratandukanye rwose na demokarasi. Ni ibintu rero Ndayishimiye ariko ikora ku mugambwe CNL na Gatorwasa bitandukanye n'ingendo ya demokarasi, kandi binafise n'intumbero yo guheraheza demokarasi yubakiye ku migambwe myinshi mu Burundi. Bakurikiranira ibiba mu Burundi rero harimo abanyepolitike n'abafasha Burundi ntibakwiye no guhora. Hari abarundi rero ngo bashobora kwibaza ko bitabereye, ariko nyuma ya CNL hazokurikira n'ikintu cyose gisigaye mu Burundi kitavuga ivyo Ndayishimiye ashaka. Parseme ikinyamakuru iwacu n'utundi dusigarira na demokarasi y'u Burundi. Icyo CNDD-FDD rero ngo yihenda ko muri iyo ngendo igayitse ngo nuko ivyo biriko irakora ngo bizorehera gufatanya urunani rukomeye rw'abarundi bose bababaye. Bigoye rero ngo kumenya umwanya bizofata, ariko impera n'imperuka iyo ngendo mbi izosenyura. Bibaza ko ryo kora duhure izosubira kwiganza mu Burundi ibihe byose. Reka tubandanye n'aya makuru. Faustin Ndikumana avuga ko amafaranga akoreshwa mu kubaka stade Intwari nta na hamwe yanditse. Faustin Ndikumana rero ngo ishirahamwe Parsema aranegura ingene stade Intwari yubatswe ata na hamwe muri bije ya leta. Eka mbere ngo nta no guhiganirwa isoko vyabaye ku bayubatse. N'ubu rero ngo ntushobora no kubona amafaranga ariko arubaka ico kibuga yava. Ivyo rero ngo biri mu bishobora kubangamira kwizerwa ko Burundi n'amashirahamwe mpuzamakungu agenzura kongera agafasha mu by'ubutunzi n'ikigega FM. Ivyo Faustin Ndikumana rero akaba yarabivugiye mu ruganda rwo guhanahana ivyiyumviro ku itegurwa ry'amafaranga leta izokoresha rwabaye kuwa 21 Ruheshi 2024. Ikindi Faustin Ndikumana yashikirije ngo nuko nimba Burundi bwarabayeho mu gihe ca embargo butabura vyankenerwa kandi bwari busanzwe buri mu bihano, ubu ngo siho igihugu coke n'ibidandazwa vyankenerwa nk'ibitoro, isukari, imyuga hamwe n'ibindi. Kwa rero ibidandazwa bikenye muri kino gihe kandi igihugu utambarigwa kirimwo ngatani intambara kirimwo, vyerekana ko habuze ubushobozi bukwiye bwo gutunganya neza ivy'ubutunzi, ico yise systeme de gestion nkuko rero yabishikirije. Reka rero tubandanye kuri iyi inkuru ari nayo tugiye guherezako. Hari utunenge ngo twibonekeza mu gisata cyo gutanga impapuro karangamuntu. Turatuma rero ngo ibiharuro ngenerwa mu gihugu bitigera bija ku gihe, bigatuma hari benshi bikigamukiza bakarenga amategeko. Ivyo rero ni vyavuzwe na Martin Niteretse umushikiranganji w'intwari hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, ari ku wa kabiri ejo mu bikorwa vy'inama yo gushira habona icegeranyo ku bijanye n'ishirwa ku buhinga bwa none gisata c'uburangamuntu n'ibikorwa vya leta bizorangurwa biciye mu mugambi wa FEN. Martin Niteretse yatanze akarorero mu bijanye n'imibano, aho ngo umuntu ashobora kugirira ubugeni mu ntara iyi akaja kubwiyongera yindi kubera yakoresheje ibimuranga atari vyo. Eka ngo hari n'abanyamahanga bahabwa uburangamuntu kandi bidaciye mu mategeko.
Ivyo vyose rero ngo muri ubwo buhinga bushasha bigiye gusezererirwa mbere bizanira akarusho imigambi y'iterambere ku gihugu. Umushikiranganji agasigura agira ati karangamuntu yo ku buhinga bwa none izofasha mu bisata byose by'ubuzima bw'igihugu n'ubw'abenegihugu ko n'ibiharuro nkenerwa mw'itunganywa ry'imigambi bizohora biboneka mu buryo atari ubw'ingereranyo nk'uko vyahora. Bitavye ibikorwa vy'iyo nama basavye ko yakarata yoshikira umwenegihugu izimbutse kandi n'amakuru yo kubayikoresha yobikwa mu mutekano. Umushikiranganji rero akaba yaravuye aho basavye ko icegeranyo ntabanduka muri ico gikorwa coba cagiye habona mu mpera z'ukwezi kwa Mukakaro uyu mwaka turimo wa 2024. Naha rero duhereje aya makuru basabira kugira ngo ntimuzocikwe nandi tuza kubagezaho uyu munsi wose. Bafite byinshi bigiye bitandukanye ku makuru avugwa irya nino. Imana ibahezagire.